Lwfans Gofalwyr. Sut i wneud cais? Gallwch chi wneud cais ar-lein neu lawrlwytho ffurflen gais drwy ddilyn y dolenni cyswllt yn y blwch disgrifio isod. Gallwch chi ofyn am becyn cais trwy ffonio'r Gwasanaeth Anabledd a Gofalwyr. I gael cyngor ynghylch gwneud cais, cysylltwch â'ch canolfan gofalwyr leol chi, neu gysylltwch â'r llinell gymorth Carers UK Helpline. Gallwch hefyd anfon neges e-bost atom. Gallwch ddod o hyd i'r holl fanylion cyswllt yn y blwch o dan y fideo hwn. Gwnewch gais am Lwfans Gofalwyr cyn gyntedd ag yr ydych yn meddwl y dylech chi fod yn ei gael. Gallwch chi ôl-ddyddio Lwfans Gofalwyr hyd at 3 mis. Mae hyn yn meddwl y gallu fod yn bosibl i chi gael taliadau Lwfans Gofalwyr am y 3 mis yr oeddech chi'n rhoi gofal cyn i chi wneud cais am Lwfans Gofalwyr. Weithiau mae hi'n bosib cael gwerth mwy na 3 mis o Lwfans Gofalwyr fel tâl am yr amser cyn i chi wneud cais. Gallwch chi gael Lwfans Gofalwyr wedi dalu o'r dyddiad y mae person rydych chi'n rhoi gofal iddo yn cael ei fuddal anabledd. Ond, mae'n rhaid i chi fod wedi gwneud y cais am Lwfans Gofalwyr o fewn 3 mis i'r dyddiad y cafodd y person rydych chi'n gofalu amdano y penderfyniad am ei fuddal anabledd. Gallwch chi wneud cais am Lwfans Gofalwyr 3 mis cyn i chi ddechrau rhoi gofal i rywun. Bydd e'n barod pan fyddwch chi'n dechrau rhoi gofal. Byddwch chi'n cael llythyr i ddweud wrthoch chi os byddwch chi'n cael Lwfans Gofalwyr. Bydd e'n dweud pa ddyddiad y bydd eich Lwfans Gofalwyr chi'n cychwyn. Bydd hi'n ddefnyddiol i gadw'r llythyr hwn. Gallwch chi ei ddefnyddio fel prawf eich bod chi'n ofalwr. Os nad yw Lwfans Gofalwyr wedi cael ei roi i chi, gallwch chi ofyn i'r adran gwaith a phensiynnau edrych ar y penderfyniad eto. Byddan nhw'n anfon llythyr atoch chi i ddweud a ydyn nhw'n dal i gytuno ar penderfyniad. Mae'n rhaid i chi ofyn iddyn nhw wneud hyn cyn i chi apelio i wasanaeth y tribiwnlys. Mae apel yn ffordd ffurfiol o ofyn i rywun edrych ar benderfyniad oherwydd eich bod am iddo gael ei newid. Mae'n rhaid i chi anfon copi o'r llythyr gawsoch chi gan yr adran gwaith a phensiynnau gyda'ch apel chi. Dylech chi wneud hyn mor gyflym ag sy'n bosibl. Dim ond hyn a hyn o amser sydd gennych chi. I gael mwy o wybodaeth ynglŷn â beth i'w wneud os nad ydych chi'n hapus â'r penderfyniad, gallwch ddarllen ein canllaw apeliadau. Mae hwn ar ein gwefan. Mae'r dolen yn y blwch disgrifio. Rydym yn gobeithio fod y clip hwn yn ddefnyddiol. Mwyn cael rhagor o wybodaeth am beth i'w wneud a phwy y gallwch siarad gyda nhw, gwylwch y fideo cysylltiedig ar y sgrin. A pheidiwch ag anghofio hoffi'r fideo hwn ac i wasgu'r bwtwm tan ysgrifio.